panga. Ha uhara ya usikwa na uhambilwa ya uka mndru ngena uwade wa coronavirus, maranya kawasidjitekeleza ha undro harumwa imajumba ya dzihiro, ndrongoo itriya uharara imatwabibu ya Mwali. Imazama ya shuhulihanao na lidima la jardin harumwa lijera la Mledjele wande na upara zana za dima. Mtsozienshi harumwa itaarifa habari yatru. Ulawana na ishitrendwa sha pewu sha umtowa roho ya Hussein Gardien shafanyiwa mfumo rakanayo na Junaid Hussein, imndru inu hatsonda na hukumilwa harumwa imahakama ya Mwali harumwa muda tsihule ulawana na ihakimu wa daula hunu Mwali. Namuhambiye namba kula pvahanu shitrendwa shadjiri, ode pvahanu uliye compétence ya imahakama. Shitrendwa shinu shidjiri Mwali, pvapvo i compétence exclusive ya mahakama de hunu Mwali. Pvapvo kamna udjuwa mrongowe amba mndru inu udjuwa rimbinge adajijwe Ngazidja. Pvapvo hinu ngidjudjuwa hunu, amana ishitrendwa shidjiri hunu, stabihithi, pvanu hambiyao, monsieur le journaliste, ngezifanyishihao. Maraya namke makini, mudjuwe amba harumwa shitrendwa sha ufudjari sha mashini ngo wo procédure sha kentsi. Wami harumwa tant que procureur de la République, namu obligé nibuwe information en qualité ya homicide volontaire. Nibuwe information, nimsaisisse juge d'instruction. Pvanu déjà juge d'instruction, tsimsaisisse, ahandise wafanya yi enquête, afanya yi première comparution, apvasa ni enquête ngendao. Pvapvo namke makini, mudjuwe amba wami, en tant que procureur de la République, garant de l'action publique, tsirenge ndrongoo zinu ha ufumbatru. Pvapvo namuhambiyoni amba mndru namke makini, be kayina uhoma mndru inu atsodjudjuwa hunu Mwali. Nambushiliyo bahati ndjema na fikira ndjema ha mheshimiwa Président de la République, chef suprême de la magistrature. Amana zinu ngedjarifanye ndrini mahakama irongolwao cour d'assises. Ye mahakama ordinaire, be plus ou moins spécialisée harumwa ndrongoo za homicide volontaire. Monsieur le Président a ordonné amba mahakama yafanyishe hunu Mwali, djabu na honesana amba i compétence nge Mwali, pour la première fois, mahakama ya mndru atolwa roho yafanyilwa hunu Mwali. De uyesheledza ya uka Hussein Gardien inu bawada hwalisha mdrumshe ne na wana ikao waparahanwa uku wa mfumo tarehi 26 ya umwezi wa mai ya uka harumwa masembeya, yaani aulwa wa shambani hahe wakati ikao akongodja ilavani yahe. Baanda ya istabuhithi zafanyiwa na gendarmerie ya Mwali, Junaid Hussein akubali ya uka waye de afanya shitrendwa sha pewu shinu haivo ikao akotsaha ilavani yayo amumwa. Mungu namrehemu, amladze wema. Ngeriendeleo na itaarifa habari yatru, utunda iswiha harumwa imajumba mbali na mbali ya dzihiro mbali na mbali ivungudza kabisa hasibabu ya uka imaraya ngwana uhara ya udjitekeleza harumwa imajumba ya dzihiro. Ndrongoo yatriya hamu imatwabibu ha wakati ikao na ngwahira uswamahani iwadzade wa iwana wapvelehe wana wao handa ufanya imashantsho be wadjau na iwandru washe walio na izihamili ya handa utunda iziswiha zao. Hadisati Ali Tamu na Soef Dinamed ngeripvo wengi wa maelezo. De namna iyo rangu mdjo wa uwade wa Covid-19, imatwabibu wa ishisiwa sha Mwali watanabahi ya uka iwawade walio na mabwade bila tsi coronavirus ngwahao ushashi mauri kama kawaida. Harumwa ili jumba la dzihiro la CM, wandru kawasidjitekeleza ile udjitunda iswiha zao ha wakati ikao baadhwi yao nge fardhwi wadjitunde iswiha pvapvo na pvapvo. Ulawana na imatwabibu wa ili jumba la dzihiro linu, harumwa usiku wakodjuwa wapara wawade 80 wadjao na udjingalia nena ufanya imashantsho, ama hau mdjo wa uwade wa coronavirus harumwa intsi ngwalahikiwa wandru washashi. Par rapport na wandru wadjo wahifanya zi consultation, ngopvo réduction, c'est-à-dire ngopvo wandru wapvunguha. Mana surtout ikozi wandru wapvunguha ngo mdjo de uwade unu. Mana uwade unu lera wadja, ngopvo balbala nyengi zakangia, ngo wandru warongoa amba, hususwan mauri zi vaccin. Mba, mi tsina wenda sehemu wandru washe wamira na wandru, na wana titi kakukirwa pvelo, mana ngo warongoa amba zinde zi vaccin zafanyilwa harumwa i problème ya i uwade wa covid, de zapvelwa uho, izo teste wandru wafanya makobayi, alors que ça c'est faux. Zo ndrabo zini vaccin de routine, de soignwa, wandru wamira, wana watiti. Pvapvo dja tsena amba wandru wawo labda ngwana hantizi, yaani ngwariyao hwenda harumwa ezi lapitali, par rapport na uwade unu. Non seulement wadjao, ngopvo diminution ya wandru wanu, mana kawakadze hudja de sehemu. Mana ngwafikiro masehemu, wandru wamira, na wana atiti be sehemu, wandru wadja fanya consultation générale, na ndrongo nyengi. Imatwabibu wa ishisiwa sha Mwali warenge ishabaha shinu, waenesa izi hatwari zilio eka mdru alindilia wakati mwengi, bila mdru enda utunda iswiha yahe. Hususwani nde mdrumshe mwendza hamili nena imatsantso ya iwana. Danger ya handa, c'est par rapport na i vaccination. Ngomdjuo amba vaccin zile zifanywa pvale, zile système ilio amba wandru ngwafanyao système préventif. Wade, karasa ka hupara, ufanywe vaccin ka hupara, ushindo lutter contre wade. Ujanibu ya wandru amba kawasidjuwa dja sema na kawasidjuwa. Donc, il nous faut une communication, wandru wao wambiwa, waledzewa amba sehemu, wandru djodja pvale wadja fanya na consultation générale wadjao. Nde udjuwa ya uka wengi ni mwe marainya kawasidjitekeleza harimwa emajumba ya dzihiro ya Mwali, ha uhara wa utumpilwa na uwade wa coronavirus. Nde uyesheledza ya uka imajumba ya dzihiro yontsi ya Mwali ngiya tayari walahiki wawade ile wawasaidie wakena swiha ndjema. Shama sha boli she wa Mwali waenshio harimwa ishisiwa mwananyasha Maore ha msharikiano na ishama shishuhulihanao na ulangani na utamaduni wa mdji wa Mbwangoma, wande na usaidia zana za udjihifadhwi na uwade wa coronavirus, usoni mwa iwandru waduhazi swamahani nena iwana watiti wa ikomuni ya Mwali mdjini. Juhudi yarengwa ile usaidia imarainya wadjihifadhwi na uwade wa COVID-19. Hussein Abdillahi na Swaif Dinamed. Ngezi zaidi ya dija vile 50 na kashine 400 ndezandana na upvolwa baadhwi ya wandru, haswatani wandru waduhazi waenshio rangu urenga mdjini Mdjaezi hata waswili harumwa mdji wa ezi wa Mbwangoma. Inu juhudi ya haramiwa mali na iwateza djiboli wa Mwali waenshio harumwa ishisiwa sha Maore, pvamoja na msharikiano wa ishama sha mashababi sha Mbwangoma, ikao hazi yao nde uhifadhwi ulanga nena utamaduni. Inu azma ya utsaha uhifadhwi imarainya. Umtoo wa izana zinu usoni mwa iwandru waduhazi, inu tsi bure bure haipvo ikao iwandru waduhazi wao ndo wahudhurihao ha nguvu harumwa uwade unu. Inu Association des jeunes pour l'environnement et la culture de Bangoma. Ishama isho shihimi ha utriya urahafu harumwa intsi, ha ulawa hususwatan harumwa mdji, ridja ripara wakati baanda rahandisa utriya urahafu, rihandisa onesa emapicha harumwa idunia, ngopvo wananyasi wa shimwali walio harumwa ishisiwa sha Maore, waono imafoto yawo. Ha ulawana na izo, wao wandru wa juhudi na mbwana Maore ndo izo zinu, waprofite ha wakati ikao ndo rilio nao, ngopvo taabu za uwade ukao uwade unu ngoremao idunia kamili. Pvapvo wananya wa shimwali, ishama isho sha shimwali shilio Maore, isho shama shuhusulianao na sport na upande wa boli. Wananya wa shimwali wao warenge zi initiative, wafanya juhudi, wasaidiwa wao, wadjisaidia, wasaidiwa na wananya wa shimwali wangina, ikao wao kwateze boli, wafanya ya ukamba lazima wasaidie shisiwa shao, baanda shilio harumwa taabu. Ha ulawana na pvapvo, iyo nde namna rashinda raparana na wandru wao. Wawanda na upvolwa izana zinu waonesa wadjau ifuraha walio nayo. Osha marahaba, iwadjuhu wangu, iwana wangu, ne zikashine zinu za haja, anje zidungo risaidia, raiwana, raiwadjuhu. Hauka nguono wami ngambano, ami mwade tsiketsi pva. Ndele ngamdjiwa pva mono ruwade ulawa, rabu na monani. Mwahaja moni pvao, malalao djamande yayo. Tsidjibiwa ha uzuri hata mono ruwade unlawa. Hauka tsikana hamu korongoa sabu pvanu, shikonoreke inu kayaningia. Ishama sha mashababi sha Mbwangoma kawasiziya ufanya zijitihadi ha utsaha usaidia imarainya harumwa umwano na imwangavu wa coronavirus. Baanda wafanya suku nyengi za utriya urahafu harumwa imidji, ishama shinu warenge azma ya usaidia wadjau iwandru waduhazi waenshio harumwa imidji mbali na mbali. Mva wangine wa itaarifa habari yatru ulawana na zitaabu ziparao iwalimadji harumwa ilivuna la lavani hunu Mwali ne nde widzi itsongesa baadhwi yao ngwaivunao bila raha kayafanyiha ndrongo ikao ivungudzao uwema wa ilavani harumwa nukutwa 30 wenda nukutwa 40 harumwa 100. Ha utunduzi wafanyiwa na isirikali ya Komori nena imbawa ya kitekniki, ishisiwa sha Mwali watowa hatwa ya uruhusa iwalimadji wapvuwe ilavani rangu nde tarehi 28 ya umwezi wa me. Narimpulikie mwandzishi jimla wa iwilaya Bonovo, Izudin Atman Tara, ntsini mwa izi mikro za Muni Bwamir. Taabu mauri zinu pia, gouvernorat ya lisiwa la Mwali, ha ushirikiana ha usharikiana na madhwamana wa waendeleao na zihazi za lavani, matechnicien mbali na mbali, ritanabahi amba ilavani isa ihivu, pvapvo katsina bidi na ikatsaide utoa iruhusa ino, ile iwandru ikao walio na ilavani wadjuwe waivune kirasmi bila taabu. Ngarifikiriu leo pvanu rongoa na meso, pvutsolawa ile irongolwao brigade mixte, ikao imadhumuni yayo de udja ukontrole na udungia zihazi pia. Pvapvo umlawo we brigade yo pvutsolawa na wandzima mbali na mbali, kautsi shashi za utsaha i sécurisation, ihifadhi ya kampanyi ne ya livuna lino la ilavani, ile mwenye ulima ilavani, nane mwenye wenda uihudza, na mwenye ununua, mwenye umpihe, wadjipare amba ngu harimwa hifadhi. Hazi za mtakabadhisho zana za dima zifanyisha emfumoraru inu harimwa ujimlifu wa ili midji ya lijera la Mledjele, ha utolwa na idara ya ilitumu ha daraja Mwali, madhumuni de usaidia imazama yafanya ulidima la jardin, wafanye zihazi zao ha undro ha ubasa wa umva wa lidima. Utasa habari wa Muni Bwamira na Swef Dinamed. Mazama mbali na mbali ya lijera la Mledjele wande na upara msanda wa zana zatolwa na idara ya litumu ha daraja Mwali. Zana mauri mbeu, balance, pulvérisateur, nene na zana zangina za dima. Madhumuni de uyengedza litumo la lidima haswatani de lidima la shirongo. Ulawana na uwade wa COVID-19 uremao idunia itsongeswa imbalo ya mipaka, ha uhara wa taabu za mkoso wa shirongo, idara ya ilitumo uyengedza lidima la ishirongo litsofanyishiha ha uwengi. Donc, pvukabili ndza harumwa idunia ikabili ndza. Pvapvo baanda kabili ndza, pvapvo kula ntsi ngwadjiprepareo. Pvapvo wasi hunu Komori, makhsusu hunu Mwali, ngaridjiprepareo na uhashirisha iwalimadji watru ya uka nge lazimu rilime shahula, shidzitoshe Mwali hunu ritoshe rile Mwali, ritoshe na risaidie iwanyatru wa masiwani Ngazidja na Ndzuwani. Walimadji wanu washukuru ya ishabaha shinu, na wo ngwa tayari ya ujibu uziha zinu. Besha ngwana taabu za madji na baadhwi ngwahutadjiyao pvahanu wa uhentsi livuna lao, be wadjau na mguruguru wa udja ufukua litrobe. Wasi ripvoshelea marahaba mengi, ikao amba zana zinu rapvolwa zo pvanu, ziritine faida wasi rabuzi rilimao, ipvozo wakati unu iprojet itie faida ni bwavu, ikao amba ta iprojet idjiviwe, watile muhani wadja warizidishiye tsena jitihadi. Ulima kunu luno tsi djangu na wandru washe. Ridjo pvendza ripare tracteur. Idje idongo risaidia harumwa lidima linu. Angeri na madji pvapvo be kasi suffisant. Ridjo pvendza ridje distribuer pia tiyo harumwa i place. Wasi utambiha harumwa lidjuzu. Na uri uri shirungu. Wasi ushivuna pvanu, be karisina magasin, karisina zile, karisina pvanu pva ushihentsi. Alhamdulillahi, ridja ripara tsasi wa mudji waripva place inu, wadja wanu wa ICRD, wadja rifanya, warizingidzia lo grillage, warifanya mabirika yayo de wao kwa warilisha. Wasi wenyewe, rungu amba ngerifanyao ese hatru harumwa emazamba yatru, ritsi harumwa emazamba yatru. Urudi rifanya pvanu rizingidze harumwa lipashi latru pia zimbe kula aina ya mbeu ya kiswana utsoipara pvapvo. Uvuna ishirungu shengi ibaki de iswilaha ya iwizara ya lidima haswatani harumwa wakati wa taabu za swiha unu. Uvuna ha uwengi ngiyo na hutadjifu. Kabla yo kadza kifu kabisa itaarifa habari yatru ngeri mnani sidzaoni zinukutwa ikao de zaka zaipanga. Ha uhara ya usiku au ya uhambilwa ya uka mndru ngena uwade wa coronavirus, maraya ngwadjitekelezao ha ushashi harumwa imajumba mbali na mbali ya dzihiro. Imazama yashuhulihanao na ilidima la jardin harumwa lijera la Mledjele wande na upara msanda wa zana za dima. Uno ndo ukamilifu wa itaarifa habari yatru. Marahaba haipvo ikao mwashinda mwaristahamilia. Barnamaji ndjema na wakati mwema pvamodja na televizio ya twaifa. Asante. Tasilekta.